บางคนเมื่ออยู่หลังพวงมาลัย ก็กลายเป็นเสียงนักซิ่งทันที ขับรถต้องเหยียบให้มิด ต้องเร็วกว่าใคร แต่ยิ่งขับเร็ว อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เร็ว เพียงเสี้ยววินาที การขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆ ในแต่ละปี เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง และผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับคุณ ขับช้าๆ แต่ถึงที่หมายชัวร์กันเถอะครับ รู้รับปรับตัว ฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ เพลงนี้ขอมอบให้บรรดาผู้ที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย เตรียมตั๋วสู่สังคมผู้สูงวัย ใจ๋ต้องพร้อม ฮู้จักอด ฮู้จักออม วางแผนชีวิต ออมเงินไว้ใจ๊ในวัยชรา บริหารการเงินหื้อรัดกุม เช่น การทำบัญชีรายฮับรายจ่ายของตนเอง บริหารหนี้สินหื้อดี บ่มีหนี้ดีตี้สุด แล้วก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นคง แก่แต่ตั๋ว แต่หัวใจ๋ยังมีไฟ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง ลุง ลุง ปี๋นี้ฝนแทบจะน้อยแหมแล้วนะครับ นาผมแทบจะบ่รอด จะเยียะจะใดดี แม่นแล้ว ปอเข้าหน้าแล้ง น้ำก็น้อยจะอี้กู้ปี๋ เฮาต้องเตรียมตั๋วกั๋นหื้อดีๆ เน่อ ต้องเกียมจะใดครับ ลุงก็ขุดอ่างเก็บน้ำไว้ใจ๊ แถมบ่ปอปลูกผักปลูกไม้ตี้ทนแล้งกับใจ๊น้ำน้อยโตย อย่างถั่วดินกับมันสำปะหลัง ขอบคุณนักๆ นะครับลุง ผมจะลองเยียะต๋ามตี้ลุงบอก แล้วก็จะเริ่มปลูกพืชตี้ใจ๊น้ำน้อยต๋ามตี้ลุงบอกครับ เตรียมพร้อมรับมือกับภัยแล้ง เก็บน้ำใช้อย่างรู้คุณค่า และปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ เกษตรกรบ่แน่บ่นอน บืดหายบืดดี พืชผลเฮามี บางครั้งบางทีราคาบ่แปง สถานการณ์ภัยคุกคามทางออนไลน์ ภัยทางการเงิน เป็นปัญหาที่น่าหนักใจไม่น้อย ด้วยมิจฉาชีพมีวิวัฒนาการพัฒนารูปแบบกลลวงมาหลอกสารพัดรูปแบบ โดยรูปแบบการหลอกลวงที่พบบ่อยได้แก่ หลอกขายของออนไลน์ สร้างเพจ สร้างโปรไฟล์ปลอม เน้นโปรโมชั่นขายถูกเกินจริง หลอกเปิดบัญชีม้า โดยให้เงินเจ้าของบัญชีเป็นการตอบแทน จากนั้นนำบัญชีไปรับโอนเงินที่ทำผิดกฎหมาย หลอกกู้เงิน ส่งข้อความผ่าน SMS หรือโซเชียลมีเดีย รวมถึงข่มขู่บัญชีไปพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย หลอกลงทุน เช่น หลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่ สร้างบริษัทให้ดูน่าเชื่อถือ ให้ลงเงินหรือยื่นผลตอบแทนได้จริงในเดือนแรกๆ แล้วชวนให้ลงเงินเพิ่ม รวมถึงลิงก์เข้าสู่แอปพลิเคชันปลอม ไม่คลิกลิงก์เข้าสู่แอปพลิเคชันที่แนบมาพร้อม SMS LINE หรืออีเมลที่น่าสงสัย ไม่ส่ง URL ของแอปพลิเคชันต้องสงสัยต่อให้ผู้อื่น มิจฉาชีพออนไลน์มักสรรหากลวิธีใหม่ๆ มาหลอกล่อและโน้มน้าวผู้คนให้ตกเป็นเหยื่ออยู่เสมอ ดังนั้นต้องหมั่นติดตามข่าวสารและพึงระลึกไว้เสมอว่า บริษัทองค์กรและหน่วยงานที่น่าเชื่อถือต่างๆ โดยเฉพาะสถาบันการเงินและหน่วยงานราชการ จะไม่ขอข้อมูลเชิงลึกหรือให้ลูกค้าทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่กดลิงก์ ไม่รีบโอน ไม่ให้ข้อมูล ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ leh te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ geh kanˉ hpoˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le htawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te yaꞈ yaꞈ maˇ te a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ leh awˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a suh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui htehˇ jawˇ mawˇ hkuˇ awˬ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, ပ Peuˬ laˇ ve 13 nyi, 3 ha pa, March ha pa, 2514 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, ca guˇ htaˇ Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ yaˇ la taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ te ca vaꞈ ciˇ nyi, AM naˍ baꞈ 104.76 kilohertz. Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ, leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'e taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'aˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ ve leh, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ sheˍ ma nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa k'o teˇ ceuˬ, meuꞈ kuiˬ shaw law k'o teˇ ceuˬ, nawˬ leh ngaˬ nyi yaˇ htawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, laꞈ hk'a hk'e hpu ve pa taw, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ nyi yaˇ teˇ ceuˬ bon maˇ hpaˇ maˇ g'uiˬ taˍ haꞈ ve nawˬ tiˉ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o shu hk'e leh, nawˬ ngaˬ nyi yaˇ hpaˇ k'ai tuˬ, haꞈ ve yaꞈ k'aw e paˆ hk'oˆ k'ai law law, shu k'oˆ shu hpiˇ kehˬ la htawˇ, ka tiꞈ hk'oˆ shaˉ caˇ te leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ hpuˇ g'a taˆ g'a peuˬ haꞈ ve ngaˬ nyi yaˇ. Yehˬ k'a hk'awꞈ maˇ piˇ lawꞈ ve, loꞈ kuiˬ cawˬ ve a nuˇ kuiˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ e-oˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ na g'a laˇ meh, nawˬ htaꞈ htawˇ na g'a laˇ leh, a shaꞈ leh teˇ ceuˬ haꞈ daꞈ ve, nawˬ leh ngaˬ nyi yaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o shu hk'e leh, nawˬ ngaˬ nyi yaˇ hpaˇ k'ai tuˬ, haꞈ ve yaꞈ k'aw e paˆ hk'oˆ k'ai law law, shu k'oˆ shu hpiˇ kehˬ la htawˇ, ka tiꞈ hk'oˆ shaˉ caˇ te leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ hpuˇ g'a taˆ g'a peuˬ haꞈ ve ngaˬ nyi yaˇ. Yehˬ k'a hk'awꞈ maˇ Yehˬ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ yanˇ g'uiˬ hkawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, nyi ma luˬ leh hawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tcuhˍ leh ha tehˬ hk'a shuˍ le, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le biˇ lawꞈ jaˇ ve daꞈ jaˇ-oˬ ve chaw maˇ heˆ. G'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yeunˇ hkanˍ leh le teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo 22 nyi laˇ nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh, shaˍ g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ วิทยุ radio AM 1576 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ htaˇ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook fan page สวท เชียงใหม่ AM 1476 hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Heuˆ gaˇ ve mawˇ k'o yaˇ ehˉ lehˬ, k'oˆ piˇ yaw piˇ maˇ pui pa taw, maˇ hawˇ gaˇ ve htawˇ kuˬ hawˇ leh, awˬ e awˬ paˇ htaꞈ yaˇ hawˇ ve, yaˇ ehˉ hawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˬ htawˇ caˇ chi caˇ ngaˬ lehˬ, yuˬ piˇ vuiˬ piˇ leh beˬ piˇ ve, uiˍ la leh ngaˬ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ e ngaˬ pa hui vuiˬ la ve, ngaˬ e ngaˬ pa hk'e ngaˬ htaꞈ haꞈ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw caꞈ maˇ mawˬ jaˇ. Awˬ pa awˬ e yaˇ htaꞈ haꞈ ve, meuꞈ yehˬ kaꞈ yehˬ leh suh taˍ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ k'o, hk'aˬ ma kuiˬ ve htawˇ maˇ hk'a mehˍ. Ngaˬ yaˇ ve mehˆ g'uˇ te jaˇ leh, awˬ pa awˬ e ve nyi ma k'o, mvuhˇ htehꞈ miˬ hiˆ ve hk'e hpehꞈ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ hawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˬ chaw caˇ chi caˇ ngaˬ haꞈ yehˬ leh suh taˍ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ k'o, hk'aˬ ma hkui ve chaw maˇ hk'a mehˍ. Uiˍ la leh ngaˬ hui gaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ e ngaˬ pa hui vuiˬ la ve, ngaˬ pa ngaˬ e hk'e ngaˬ htaꞈ haw ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw caˬ maˇ mawˬ jaˇ. Awˬ pa awˬ e yaˇ htaꞈ haꞈ ve, meuˆ jehˇ kaꞈ jehˇ leh suh taˍ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ k'o, hk'aˬ ma hkui ve chaw maˇ hk'a mehˍ. Awˬ pehˍ ve dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ ve, ha pehˍ ve awˬ bon te piˇ peuˬ ve, ha pehˍ ve maˇ hkawehˇ maˇ caˇ meuˇ peuˬ. Ha pehˍ hk'a shuˍ tiˉ haꞈ ve yoˬ. Ha pehˍ ve shu caˇ ha pa piˇ ve, ha pehˍ ve nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve, ha pehˍ ve maˇ shaw maˇ caˇ maˇ te, ha pehˍ hk'oˆ hui ve, ha pehˍ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ htaiˍ jaˇ chehˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve chaw gaˇ shu awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ maˇ na. Yaꞈ daꞈ ve hk'aw jaˇ jaˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Bon maˇ piˇ, cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ cawˬ ve, awˬ teˇ hpaˍ chi k'ai tuˬ te g'a ve, hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˇ shu gaˇ piˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ k'o, te le yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ htaiˍ jaˇ chehˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve chaw gaˇ shu awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ maˇ na. Yaꞈ daꞈ ve hk'aw jaˇ jaˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Bon maˇ piˇ, a shaꞈ ha pa piˇ ve, ha pehˍ ve nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve, ha pehˍ ve maˇ shaw maˇ caˇ maˇ te, ha pehˍ hk'oˆ hui ve, ha pehˍ ve, ha pehˍ hk'oˆ hui ve, ha pehˍ ve. K'awꞈ caˉ leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu diˍ teh taˍ ve le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ hpu chi lehˬ liꞈ henˇ tuˬ ve hpu diˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le กองทุนเงินกู้ กยศ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ laiˉ g'aˇ law k'o กองทุนเงินกู้ กยศ chi ve awˬ hk'aw lo le hpu tsuhˇ leh awˬ liꞈ henˇ awˬ peuˬ kanˉ te g'a-oˬ leh maˇ hk'awꞈ shehˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Chi ve awˬ maˇ hk'awꞈ shehˍ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi a ve ngaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw g'a hk'awꞈ shehˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui กรรมการ teˇ hpaˍ le liꞈ henˇ leh hpu tsuhˇ henˇ tuˬ ve hpu diˬ chi ve awˬ hk'aw lo กรรมการ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui เงินกู้ กยศ te a ve teˇ hpaˍ naˉ le nawˬ hui leh awˬ jiˬ cha ve le hk'a dehꞈ shehˍ la ve law k'o, maˇ heˆ kaꞈ jiˬ cha ve teˇ pawˆ tiˉ hk'a peu-eˬ shehˍ la ve law k'o le, เงินต้น k'oˆ ve naˉ 5% taˍ leh 10% yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A lo yawˇ laˇ maˇ jaˇ-oˬ le. 5% 10% yawˇ laˇ ve lehˬ le, tawˇ pa haˉ te k'o te sehˉ la k'o k'awˇ muiˬ ceh teˇ g'a keu ve naˉ le. Oˇ hk'e 10% hk'a gaˬ yawˇ laˇ ve ceˇ le. เงินต้น naˉ neˇ hui chi a ve. Hk'e k'o เงินกู้ กยศ chi kaꞈ le ngaˬ hui hpu tsuhˇ leh liꞈ g'a henˇ awˬ ve law k'o naˉ le awˬ hawˉ ve awˬ nyi awˬ naˉ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi piˇ mehˍ le. Dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'a dehꞈ hk'awꞈ shehˍ piˇ le. Nawˬ hui tsuhˇ leh liꞈ henˇ awˬ peuˬ kanˉ te awˬ kaꞈ le hpu maˇ k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ ve law k'o awˬ hawˉ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e te leh le hpu tsuhˇ henˇ tuˬ le maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ chiˇ piˇ a ve law k'o kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ le hkanˍ ve law k'o naˉ le yaˇ maˇ shehˍ k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a shehˍ la ve mehˍ le. Hk'e te leh maˇ shehˍ tehꞈ tehꞈ ve law k'o kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve cawˬ le suhˉ jehˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo saˉ g'a taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaˇ nehˬ laiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le hpu tsuhˇ henˇ tuˬ ve เงินกู้ กยศ chi ve awˬ hk'aw lo chi k'ai leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ca hk'awꞈ shehˍ la maˇ ca caˉ daꞈ la ve le. Haˉ ca caˉ daꞈ la ceˇ mehˍ le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo le nawˬ hui leh maˇ shehˍ ve law k'o lehˬ le suhˉ jehˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo ve liꞈ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu diˬ chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hk'awꞈ shehˍ ve maˇ hk'awꞈ shehˍ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o laiˉ g'aˇ hpu diˬ chi ve htaꞈ pa taw liꞈ g'a henˇ awˬ leh kanˉ g'a te caˇ hpehꞈ sha paw sha k'ai ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ ve yaˇ ehˉ awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ law a ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ g'a tsuhˇ henˇ awˬ peuˬ ve law k'o le hk'a dehꞈ hk'awꞈ shehˍ piˇ le เงินกู้ กยศ chi kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ ga daꞈ k'ai tuˬ ve hpu diˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chiˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awꞈ shehˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ คณะกรรมการเงินกู้ กยศ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpu diˬ chi awˬ hk'aw lo chiˇ k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ teˇ diˬ tawˇ pa te k'o nyiˇ sehˉ chi k'o nyiˇ sehˉ teˇ pawˆ tiˉ ca hk'awꞈ shehˍ la ve law k'o le 5% taˍ leh 10% yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui เงินกู้ กยศ awˬ hk'aw lo diˬ cha ve chaw teˇ hpaˍ le haˆ haˆ hk'awꞈ shehˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le คณะกรรมการเงินกู้ กยศ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ. Nawˬ hui a shaꞈ i chehˇ htaˇ, cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ mehˍ. Teˇ nyi gaˬ k'o maˇ g'a tuꞈ tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ k'o, uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ te maˇ g'a mehˍ. Nawˬ pa nawˬ e awˬ pon, Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e co caˇ henˇ mehˍ. Dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ yoˬ, co caˇ leh uˉ suhˍ k'ai, haꞈ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ awˬ g'aˇ iˍ maˇ cawˬ k'o, uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ te maˇ g'a mehˍ. Nawˬ pa nawˬ e awˬ pon, Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e co caˇ heˆ mehˍ. Dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ yoˬ, co caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai, haꞈ ve htaꞈ g'a hpu htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Yaꞈ nyi g'a tuˬ hkanˍ htawˇ, dawˇ law kuiˬ g'uˇ suhˍ lo, yawˬ shaˍ ha leh ve yawˬ nyi leh nawˬ awˬ pon lo chehˇ peuˬ. Dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ yoˬ, co caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai, haꞈ ve htaꞈ g'a hpu htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Yaꞈ nyi g'a tuˬ hkanˍ htawˇ, dawˇ law kuiˬ g'uˇ suhˍ lo, yawˬ shaˍ ha leh ve yawˬ nyi leh nawˬ awˬ pon lo chehˇ peuˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ taˍ ve nawˬ hk'aw cawˬ ve cuˇ yiˍ, chaw ceuˬ ponˬ chi beuꞈ haꞈ te k'ai loˬ. Maˇ peuˬ maˇ shiˍ teˇ nawˬ taˇ te chehˇ chaw ceuˬ ponˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hawˬ daꞈ pyaˇ veuˬ. Paw sha ve chaw cawˬ taˍ ve hk'e hpu shi yuˬ tawˆ leh, chaw ceuˬ ponˬ yawˇ hui coˇ caˇ chehˇ hk'e, dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ paˍ lo jaˇ ve, nawˬ kaꞈ Laˇ huˍ, ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ. Shu teˇ co e htaˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui co e gaˬ laˇ-oˬ. Haꞈ kuiˬ lawˬ kuiˬ shu shaꞈ kuiˬ laiˉ pawˆ haꞈ taˍ-oˬ. Laˇ tuˬ ve awˬ suhˍ daꞈ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ chi aꞈ kehˉ uiˍ la daꞈ la tuˬ pawˆ lo jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Paw sha ve chaw cawˬ taˍ ve hk'e hpu shi yuˬ tawˆ leh, chaw ceuˬ ponˬ yawˇ hui coˇ caˇ chehˇ hk'e, dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ paˍ lo jaˇ-oˬ. Nawˬ kaꞈ Laˇ huˍ, ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ. A shu teˇ co e htaˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui co e gaˬ laˇ-oˬ. Haꞈ kuiˬ lawˬ kuiˬ shu shaꞈ kuiˬ laiˉ pawˆ haꞈ taˍ-oˬ. Laˇ tuˬ ve awˬ suhˍ daꞈ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ chi aꞈ kehˉ uiˍ la daꞈ la tuˬ pawˆ lo jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Haꞈ kuiˬ laꞈ hk'e teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ g'a peuˬ daꞈ chehˇ leh, Chaw ceuˬ ve awˬ hkiˉ awˬ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ naˆ g'a daꞈ g'a daꞈ piˇ a le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hawˬ daꞈ cawˇ daꞈ piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui uˉ k'oˍ naˬ jaw laˇ? Ngaˬ dawˇ ve le, uˉ k'oˍ naˬ ve chi lehˬ, pa haˉ lonˉ yoˬ le. A shu a shu kaꞈ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ naˬ jaw tuˬ diˇ diˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve naˬ jaˇ ve laˇ, maˇ jaˇ ve laˇ, oˇ ve aꞈ ceh k'oˆ daꞈ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, uˉ k'oˍ naˬ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le neˉ hui awˬ to kaꞈ suh la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hpiˇ ka ve teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ, uˉ k'oˍ naˬ ve htaꞈ pa taw. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh, uˉ k'oˍ naˬ ve chi 12 ceuˬ le ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ to hk'aw lo hpehꞈ leh naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, maˇ jaˇ jaˇ ve kaꞈ cawˬ leh jaˇ jaˇ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, a naˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ, taˍ hpehꞈ gehˇ heꞈ htaˇ kaꞈ le haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, na e tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ve ceˇ. Maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, haꞈ shaˉ leh na e chiˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui uˉ k'oˍ naˬ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ geh chehˇ a nyi a le, 12 yaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˬ jaˇ ve le, chi 12 yaꞈ hpehꞈ puiˉ ve law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo k'ai leh g'a tehˆ nyi cawˇ ve. Awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ uˉ k'oˍ naˬ ve ceˇ. Le laꞈ tcuh laꞈ haˉ chehˇ a leh kaꞈ teˇ hkui teˇ kaꞈ uˉ k'oˍ naˬ jaˇ laˇ ve, chi hk'e le hpehꞈ jaw laˇ. Uˉ k'oˍ naˬ ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ naˬ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ tcuh laꞈ haˉ le chehˇ daꞈ chehˇ jeuˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ uˉ k'oˍ naˬ jaˇ laˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve law k'o, neˇ hui awˬ to hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh haˆ g'a ca tehˆ nyi cawˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, a shaꞈ teꞈ laꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve uˉ k'oˍ naˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve hkanˍ maˇ g'aˇ g'aˇ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ le nawˬ a shaꞈ teꞈ laꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ jaw leh chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ haˆ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ceˇ mehˍ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui chaw mawˇ a shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ peuˬ ve le, chaw mawˇ mawˇ la hpawˇ chehˇ awˬ ve yoˬ naˉ le, 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o, hk'e k'o awˬ lawn peu a shaꞈ 50 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ k'oˍ naˬ ve le, awˬ lawn peu teˇ pawˆ chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh ca tehˆ nyi ceˇ. Chaw yaˇ chaw le a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ le, yawˇ kaꞈ mawˇ e ve k'oˆ ma le, neˇ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ hk'aˇ suh piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui maˇ le a naˬ hpehꞈ a ve chaw, maˇ k'oˆ le HIV a naˬ hpehꞈ a ve, leh le ภูมิแพ้ k'oˆ ve naˉ le, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve a naˬ, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve a naˬ maˇ heˆ naˉ le, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ hui paˍ e jaw le อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ hpehꞈ jaw leh le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ uˉ k'oˍ naˬ ve chi hk'e cawˬ laˇ ve law k'o, haˆ ca tehˆ nyi ceˇ. Maˇ le a naˬ hpehꞈ a ve chaw kaꞈ le uˉ k'oˍ naˬ jaˇ laˇ k'o, awˬ pfuhˇ ma uˉ nawꞈ nehˆ hk'awꞈ taˆ e ve teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ ve ceˇ. Hk'e k'o, loˇ eˍ a naˬ hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, a naˬ awˬ pfuhˇ ma uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw lo taˆ e ve cawˬ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui a naˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ leh awˬ laꞈ tcuh laꞈ haˉ uˉ k'oˍ naˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haˆ ca tehˆ nyi ceˇ. Leh le ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ suhˍ g'u e puiˉ ve k'oˆ ma le, awˬ suhˍ g'u e puiˉ ve naˉ le, aˬ ma tcuhˉ hpehꞈ a kaꞈ awˬ suhˍ g'u e ve. Hk'e k'o le, suhˍ g'a tawˆ k'o kaꞈ naˉ maˇ jehˇ puiˉ puiˉ e k'ai ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ a ve chaw kaꞈ, nawˬ hui leh le, uˉ k'oˍ naˬ ve laꞈ tcuh laꞈ haˉ chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo k'ai leh haˆ g'a ca tehˆ nyi ve ceˇ. Hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ uˉ k'oˍ naˬ leh le hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ chuˇ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ caweh mehˆ maˇ cehˬ cehˬ k'ai ve naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ suhˍ yaw k'ai leh haꞈ g'a ca tehˆ nyi ve ceˇ. Suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ uˉ k'oˍ naˍ leh le shaˍ te k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ naˍ hehˇ ve naˉ, nyi suhˉ shehˆ suhˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e teˇ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ haꞈ g'a ca tehˆ nyi cawˇ ve ceˇ. Hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ uˉ k'oˍ naˍ leh awˬ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve le, hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ haw naˍ chiˆ naˍ te leh uˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ naˍ ve le hehˆ hteˇ-oˬ te a kaꞈ naˉ, uˉ k'oˍ hk'aw naˍ gaˬ-e ve le chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh haꞈ ca tehˆ nyi ceˇ mehˍ. K'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, tu tu mui mui-a, mui-a k'o kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ le, mui-a leh teˇ pawˆ k'awꞈ tu-a k'o kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ yaw hk'aw k'ai leh haꞈ ca tehˆ nyi ceˇ. Peuˬ aˉ leh le naˆ tsuhˇ clinic awˬ suh ca vuiˬ dawˬ aˉ leh kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ ve maˇ hkehˇ ve law k'o kaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ k'ai leh haꞈ ca tehˆ nyi ceˇ. Leh 11 yaꞈ law k'o le ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ mvuh ve hpawˇ naˉ le 170 awˬ hk'oˆ taˆ-e laˇ k'o, uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ piˇ-e la ve ceˇ le naˆ tsuhˇ yaw haꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh 12 yaꞈ teˇ yaꞈ le, uˉ k'oˍ naˍ jaˇ leh nyi ma viˆ leh maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai ve le chi hk'e cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh haꞈ ca tehˆ nyi ceˇ mehˍ le chi ve lehˬ le ngaˬ hui uˉ k'oˍ naˍ ve maˇ sawˉ muiˉ ve le, nawˬ hui leh awˬ haˆ maˇ ca gu leh haˆ maˇ ca haꞈ shaˉ ve law k'o, awˬ to kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ le teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, tawˇ pa haˉ te k'o awˬ suhˍ taˆ jaˇ ve naˉ 170 awˬ hk'oˆ k'ai k'o, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw awˬ suhˍ caˆ piˇ-a laˇ k'o, le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve, maˇ heˆ kaꞈ le a ma hpuiˉ a ma hpaˇ te leh hk'o hpiˉ ka kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Le hk'e k'o uˉ k'oˍ naˍ ve chi kaꞈ maˇ sawˉ muiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ la peuˬ ve 12 yaꞈ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ to hk'aw lo teˇ yaꞈ yaꞈ ca hpehꞈ puiˉ leh maˇ sawˉ muiˉ leh maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw leh le ca taˍ hpehꞈ la ve law k'o kaꞈ mawˇ geh awˬ k'ai leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca lawˬ leh le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ hk'a dehꞈ k'ai leh ca tehˆ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, a daꞈ e g'a htaˇ, G'uiˬsha taˍ leh te hpaˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hui awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ te leh, teˇ geh chehˇ hkawˇ shiˍ la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Eˍdenˍ hkoˇ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ taˍ te ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ ceh hpehꞈ gaˇ ve k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, nawˬ hui nyi g'aˇ htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ peuˬ. Chi beuꞈ taˍ leh, a shaꞈ teˇ chehˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ ka tiꞈ shiˍ piˇ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, teˇ yehˬ k'a hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ laˇ miˬ, uˉ shu vaˇ shu cawˬ leh, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ, nawˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha bon cawˬ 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 piˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha taˍ leh te hpaˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hui awˬ ceh awˬ ceh te leh, teˇ geh chehˇ hkawˇ shiˍ la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Eˍdenˍ hkoˇ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ taˍ te ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ ceh hpehꞈ gaˇ ve k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, nawˬ hui nyi g'aˇ htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ peuˬ. shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ piˇ mehˍ. Awˬ hk'e peuˬ htaˇ, teˇ yehˬ hk'a hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ laˇ piˇ. Mvuhˇ shu vaˇ shu cawˬ leh, cuˇ zuhˬ haˍ zuhˬ cawˬ piˇ. Nawˬ hui ve yehˬ k'a hk'oˆ, G'uiˬsha bon co co cawˬ piˇ. Awˬ hk'e peuˬ htaˇ, ve yehˬ k'a hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ laˇ piˇ. Mvuhˇ shu vaˇ shu cawˬ leh, cuˇ zuhˬ haˍ zuhˬ cawˬ piˇ. Nawˬ hui ve yehˬ k'a hk'oˆ, G'uiˬsha bon co co cawˬ piˇ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ meh dawˇ meh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ meh awˬ bon uiˍ jaˇ. Ve awˬ lawn ngaˬ g'a shiˍ ve teˇ nyi htaˇ, yawˇ po a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ ve k'ai htaˇ teˇ gaˇ jaˇ. Yawˇ haꞈ ve laˇ kaꞈ awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve biˇ daꞈ jaˇ leh, a tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ nyi ma htaꞈ juˇ jaˇ leh, yawˇ po ngaˬ a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ ve k'ai teˇ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw lo nawˬ haꞈ ve uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh yoˬ. Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˇ cawˬ, ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai g'a hpehꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te leh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ nyi ma htaꞈ juˇ jaˇ leh, yawˇ po ngaˬ a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ ve kanˉ te yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw lo nawˬ ve uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh yoˬ. Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, ha lehˬ leh nyi ma awˬ to chi ha lehˬ te tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ bawˬ leh ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Ngaˬ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, nawˬ a loˍ htaꞈ tiˇ te yoˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ nyi ma htaꞈ juˇ jaˇ leh, yawˇ po ngaˬ a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ ve kanˉ te yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw lo nawˬ haꞈ ve uˉ peunˍ laˇ sheˍ.